Diolch. Wel, cipolwg bras iawn sy'n gen i ar fywyd a gwaith Richard Jones Berwyn. Gwf nad yw efallai wedi cael y sylw mae'n ei hyddi. Fe'i disgrifiwyd fel un o gwir galluocaf a fi yn y Wladfa. Gwf amryddawn, bonheddig a chymwynasgar a lenwodd nifer o swyddi allweddol yn y sefydliad. Ganed Richard Jones, ychwanegodd Berwyn yn gyfenw yn ddiweddarach, ar nos Galan Gaea 1837, ymwyn hyfryd ger y synyn ar ffordd y goets fawr rhwng Llangollen a Chorwen, mab hynna i David a Mary Jones. Pan oedd e tua 5 mlwydd oed, ath i'r Ysgol Britanaidd yng Nghlyndyfrdwy, ac wedyn i Ysgol Llanarmon Dyffryn Ceiriog, lle cafodd ei wneud yn ddisgybl athro yn 15. Aeth ymlaen i athrofa Borough Road, Llundain, ym 1852. Mae Walter yn ei dreithawd yn deud bod e wedi ennill ysgoloriaeth yna. Ac ar ddiwedd ei gwrs yno, dychwelodd i Gymru gan dreulio blwyddyn fel athro yn Ysgol Pentre Cilgwyn a blwyddyn arall yn Ysgol Garth Trefor, ger Llangollen. Oherwydd nam ar ei iechyd, dychwelodd i Llundain lle bu'n gweithio mewn siop ar gyfrifiad 1841 fe'i gwelyw fel Silk Warehouse Man a nodir dyna'i waith e ac mewn swyddfeydd wedyn yn cadw cyfnodion a chyfrifon. A chydam nos roedd yn rhoi gwersi Cymraeg i rai oedd yn awyddus i ddysgu'r iaith. Dywedir fod rhyw gwr bonheddig o Ffrainc wedi cynnig cyflog sylweddol iddo fynd i Ffrainc gydag e i ddysgu Cymraeg i aelodau'r Gymdeithas Celtaidd. Ond gwrthododd Richard y cynnig oherwydd bod ei fryd ar ymfudo i'r gwledychfa Gymreig. Ysgrifennau'n rheolaidd i wasg ar destun ymfudo, ef oedd awdur y golofn Wladfa Gymreig yn y Faner, a bu'n hybydd i'r Herald Gymraeg a'r Ddraig Goch ar y pwnc. A roedd hefyd yn trefnu cyngherdau cerddorol, ac yn rhifyn y cyntaf o Fagfyr 1862 o cerddor Cymreig, cef hanes un o cyngherdau hynny. Llundain, Cyngerdd Berwyn. Yn yr Albion Hall nos Wener, Hydref yr 1860, 1861, ymgynullodd lluaws mawr o Gymru y brifddinas i fwynhau y wledd gerddorol a ddarpawyd ar yn cyfer gan Mr R.B. Jones, mewn Cronfachau Berwyn. Llwyddodd Berwyn i gael gwasanaeth lle'r llwyfo a'i ferch fechan Miss Mary Ellen, 11 mlwydd oed, Mr Thomas Jones, gynt o Gaerdydd, ynghyd â'r Cambrian Quartet Union, a chafwyd cyfarfod difyr a da. Cynghorwyd ef, eto oherwydd anhwylder, gan y meddygon i fynd ar fordaeth, ac ym 1863 teithiodd i'r Unol Daleithiau. Yn ystod y fordaeth, daeth yn gyfeillgar ar capten, a rhoddodd hwnnw wersi iddo ar gyfeirio a lliwio llong. Yn y man, cymhwyswyd ef yn forwr medrus, able seaman. Chafodd e ddim o'i blesio gan fywyd yn Efrog Newydd, a doedd e ddim yn hoffi gweld ymfudwyr o Gymru yn gwasgaru i wahanol ardaloedd yn yr Unol Daleithiau. Ymunodd yn yr ymgyrch yno dros sefydlu Wladfa Gymreig, ym Mhatagonia, gan ysgrifennu ysgrifau i'w drych a Ddraig Goch. Mewn llythyr ganddo am ddangosod yn gyntaf yn y drych ac yna yn y Ddraig Goch ar y 4 a 15 o Fedi 1863. Mae'n gofyn i'w gydbladwyr yn y Unol Daleithiau sy'n bwriadu ymfudo i Patagonia i anfon ato mwyn iddo gael syniad o'r nifer, ac mae'n gorffen: newydd ddyfod yma rwyf, ond rwyf wedi bod yn cymeryd rhan fywiog gyda'r achos yn yr hen wlad ers talm, ac wedi bwrw fy nghoelbren ymysg y gwladychwyr ers blynyddoedd. Yfeiddoch Berwyn Jones, 141 West Broadway, New York. Ym 1865, penderfynodd dychwelydd i Bryden, a gweithiodd fel ail swyddog ar fwrdd y llong Sprat. Ymunodd â menter Michael D. Jones ar pwyllgor ymfudo yn Lerpwl, gweithiodd fel cyfrifydd i dalu am ei daith ar y Mimosa ac ymunodd â'r llong honno fel prif steward. A roedd Berwyn ymysg o rhai y dynion a aeth ar y daith gerdded gyntaf i ymestyn y llwybr yr oedd Edwin Cynwig Roberts eisoes wedi i thorri o Borthmadryn i Ddyffryn Camwy.
A phan ffurfiwyd pwyllgor o ddeuddeg I lywodraethu Wladfa ar ôl I fymfudwyr I gyfedd Dyffryn Camwy, I Richard Jones Berwyn y disgynnodd y swydd bwysig o fod yn ysgrifennydd. Cadwodd gofnodion manwl fel ysgrifennydd a gellir gweld tudalennau cofnodion ysgrifennydd y Wladfa 1871 I 2 ar wefan glaniad. Y cyfnod cyntaf yw Tachwedd y cyntaf, etholiad cyffredinol, ac mae'n rhestru enwau'r etholwyr. Berwyn oedd cofrestrydd cyntaf y Wladfa. Gyfynwyd iddo gadw cofrestr o enedigaethau, priodasau, marwolaethau ac unrhyw ddigwyddiadau anarferol. Ond roedd y gofrestr wreiddiol ymysg y ddogfennau a gollwyd yng ngorlif 1899. Yn ffodus, mae copi ar gael yn amgueddfa Geiman ac awgraffwyd y rhestr mewn rhifyn o drafod. Un o briodasau cynnaf y sefydliad yn 1866 oedd priodas Thomas Bennant Evans, Twmi Dimol, ac Elizabeth Pritchard. Ac fe gael manylion am y briodas honno mewn llythyr anfonodd Berwyn at Ionawryn Williams, Rhagfyr 1897. I wasod yn ei gyd-destun, roedd y dynion yn gadael y pentref ar ddechrau'r wythnos ac yn mynd I adeiladu tai ar ei tyddynod. Pan ar gychwyn I fyny dydd Llun cyn Mawrth 1820, daeth Dimol ataf gan ddywedyd, cymerwyn gaf taclau sgwennu a llyfr rhestru gyda thi, cei waith iddynt yn ystod wythnos. Tua chanol ddydd Mawrth 1820, gwyddwyd arnaf a chwifiwyd baner wen arnaf I'm galw I'w tŷ nesaf. Nid oedd ganddynt rhyw lathen o miriau, heb fwrdd na stôl. Daethai I fyny o'r dref tua 10 milltir I ffwrdd, y briodfarch a gwraig Rhydderch Hughes, a gwraig weddw o Dranus. Coginiwyd y fymborth mewn llanerch clir yng nghanol twmpathau hesg tebyg I fedylau gwair. Ar gor un o rhai hynny eisteddes, tra daliau Rhydderch Hughes, waw yn lefel, a palad rof ynglyn, a offer ynnau rhestryddol am ni. Y wraig weddw yn dal y botel inc rhag iddi ddymchwel. Fel yna, y tyngodd Dimol a'i gafiad ffyddlondeb hyd angau. Dilynwyd hynny gan fechdannau a the a hwyaid wylltio wedi ei rhostio. Pryd blasus am meithlon. Roedd gan Berwyn y brofiad o gyhoeddi llyfrau yn ystod ei gyfnod yn Llundain. Ac yn Ionawr 1868, ymdangosodd rhifyn cyntaf y Brit, misolyn mewn llawysgrif dan ei olegyddiaeth. Mae Walter Brooks yn awgrymu bod ymdangosiad y Brit ym 1868 yn arwydd y caol. Y flwyddyn flaenorol roedd y sefydlwyr wedi gadael I cartrefi yn y dyffryn a theithio I lawr i'r bai yn barod I gael y trosglwyddo I leoliad arall. Ond fe perswadiwyd gan y fywynwyr I roi cyfle arall am flwyddyn i'r sefydliad lwyddo. Ac roedd Rawson wedi addo cymorth. Mae'n bosib y gallid ystyried y Brit felly yn ymgais I sicrhau parhad y sefydliad ac I greu undod yn y boblogaeth, ceisio'i hawgyhoeddi fod llwyddiant yn bosib i'r sefydliad ar lannau'r Camwy, ac mae cynnwys y rhifyn gyntaf yn adlewyrchu hyn. Anerchiad y golygydd, at y gwladfawyr gan Caerdydd Wood, llythyr o ddiwrth mae Caerdydd Jones, sylwadau gwladfaol newydd gan D. Williams, cyfawchiad y pwriad Lewis Jones, hanes pwyllgorau, newyddion a dal mawloi, cyfeiriad at bosibiliadau masnachol. Ac yn tai mor ymwybodol o bwysigrwydd cadw cysylltiad, nid yn unig rhwng y sefydlwyr a'i gilydd, ond hefyd rhwngddynt a'i teuluoedd a'i ffrindiau yng Nghymru. Bu'n cwyno'n cyson nad oedd nifer o llythyron yn cyrraedd pennu taith, oedd hynny yng Nghymru neu yn Wladfa. Aeth mor bell mewn llythyr dyddiedig 26 o Ionawr 1876, ac awgrymu bod rhywrai yn atafeili llythyrau rhwng Cymru a'r Camwy. Ym 1871, penodwyd Berwyn yn arolygydd y llythyrdy, swydd a ddaliodd tan 1911, ac yn rhifyn 7 o Chwefror 1891 o drafod, ceir cyfarwyddiadau ganddo a sut I gyfeirio llythyron,
Dro arall, yn y drafod deuddegfed o Chwefror 1897, mae'n hysbysebu cais am swydd dosbarthu post rhwng Trefawson a'r sefydliadau wrth droed o Andes. Yfoedd ei myneg tollau y frysylfa, sef rhestr o dollau gwasanaeth post, eisoes wedi gyhoeddi ganddo ar o'r ail o Ebrill 1879. A hefyd, roedd yn annog yr ymsefydlwyr i ddanfon copïau o'r drafod at eu cydnabod yng Nghymru i ledaenu newyddion da am y Wladfa. Roedd e hefyd wedi deud faint byddai'n costio i anfon cerdyn post a faint o ysgrifen galled i sgwennu ar teclyn felly. O adeg sylfaenu'r Wladfa hyd ychydig cyn i farwolaeth ar ddydd Nadolig 1917, gwasanaethodd Berwyn fel cyfieithydd yn swyddfeydd gweinyddol o wlad a'r llysoedd, yn ogystal â chyfieithu rhwng pobl o wahanol genhedloedd. Dywedir ei fod yn medru Saesneg, Sbaeneg, Ffrangeg a Llydaweg, a bod ganddo ddigon o wybodaeth o Eidaleg a Almaeneg i allu darllen llenyddiaeth yr ieithoedd hynny a chyfieithu ohonynt. Parhaodd i ysgrifennu at gylchgronau a phapurau newydd Cymreig a Saesneg, a hyd yn oed i bapur newydd yn Buenos Aires dan y ffug enw Monte Blanchi, cyfieithiad i'r Eidaleg o Berwyn. Fe oedd llyfrwerthwr cyntaf y Wladfa, ac yn ei siop lyfrau yn Rhywawson, gwerthau taclau ysgrifennu yn ogystal â dewis da o lyfrau. Ysgrifennodd nofel Trevor Bowen, rhamant yn seiliedig ar hanes o Englyn Dŵr, yn ogystal â nifer o draethodau a obryn i eisteddfodau Wladfa, cyfansoddiadau cyfddorol ac ati, sy'n adlewyrchu cwmpas eang ei ddiddordebau a'i dalent. Llunio draethawd a farchnad yn y Wladfa, hanes mynwent Rawson, ac ymddangosodd ei ddisgrifiad o'i daith i Chile mewn rhifyn o Cymru o M. Edwards. Mae nifer o'i gerddi wedi goroesi, enghraifft Cymraes Brioda Fi, Can y Glaniad, Balad Berwyn a ddychangerdd y Fintai Drodd yn ôl. Roedd yn aelod o Orsedd y Beirdd yng Nghymru yn 1860 pan oedd Eisteddfod Genedlaethol yn Nimbych mae e wedi restru fel o dan y teitl o fyddion. A bu'n ymwneud â'r Eisteddfod yn y Wladfa o'r cychwyn. Cofnododd hanes datblygiad y sefydliad yn ei lythyron at ei frawd David, y parch Michael D. Jones ac eraill. Ac fe'i cyhoeddwyd yn Banner ac Amserau Cymru, ond cofiwch i bod wedi cael ei golygu cyn iddyn nhw ymddangos mewn print. Roedd yn dilyn orgraff Michael D. Jones a Lewis Jones, y fi Saesneg i gynrychioli ef ac ef am eth, ond roedd hefyd yn defnyddio X am ech am yn rhyfedd gweld parcsedig cyfall. Roedd yn poeni fod y fynfudiaeth o Gymru wedi peidio yn rhy gynnar. Cyfeiriw droion yn ei lythorau at Michael D. Jones ac eraill, at yr angen am fwy o unfudwyr o Gymru, ac roedd yn poeni hefyd bod cenhedloedd estron yn bachu'r tiroedd. Berwyn oedd un o'r athrawon cyntaf yn y sefydliad. Dywedir iddo ddechrau ar y gwaith yn 1868, fel y mae Elfi wedi sôn, doedd dim adeilad pwrpasol ar gyfer ysgol, nes i gaban y llong Union a suddodd yn 1871 gael ei gymryd i Rawson i'w ddefnyddio. Mewn llythyr at y parchedig Michael D. Jones, 4 o Fai 1872, mae'n sôn am y fwriad i agor ysgol dyddiol, gan ychwanegu, a fiasau'n ormod hyfdra i mi awgrymu, allech chi geisio gan gyfaill o awgraffydd gynhyrfu awgraffwyr Cymru i roddi gwasg ac amrywiaeth fach o lythrennau i ni. Mae mynych angen am un a bydd mwy gydag ysgol. Ym 1878, gyda Thomas Pugh o Landderfel, cyhoeddodd gwerslyfrwy ddysgu darllen at wasanaeth ysgolion y Wladfa a chafwyd ailawgraffiad ym 1881. Ym 1880, roedd e wedi bod yn y brifddinas a'r neges swyddogol dros y Wladfa, yn gwisgo'i het fel ysgrifennydd y brwyadfa, yn lle Lewis Jones, y pwyad, oedd yn dal yn wan ar ôl bron a boddi pan ddymchwelodd cwch oedd ynddo a'r ddaw yn yr afon.
Dychwelodd ar ddechrau 1881 gyda gweithredoedd am nifer o dyddynod o Wladfa. Mordwyais o Buenos Aires adref yma yn y gwenllian, un o longau bach o Wladfa. Y carpet bag gynhwysau dros 100 o weithredoedd tir oedd fy ngobenydd gan bryder ofn ei golli. Roedd ochr gwyddonol iddo yn y gystal. Oedd ganddo ddiddordeb yn hynt y tywydd a sefyddiaeth. Cafodd ei pwyntio'n owych loer, yn credu mae jyst pennaeth o hwnna, i gadw cofnod o argoelion yr awyr ar hinsawdd. Ym 1881, pan ar fi'n gadael y brifddinas, mae'n nodi, cymeriw gyda ni yw Wladfa nawr offerynnau gofynol i gyfnodi pwysedd yr awyr, gres, gwynt, lleithder ac ati. Y mae'r offer o wneithuriad Negreti a Zambra, Llundain, pa rai sydd o dosbarth gorau. Ac yn foni'r rhai unffurf i bob cwr o wyniaeth, lle y gellir cael rhywun galluog i ofalu am nodi arwyddion y tywydd fel ei dangosir. Lled bryn yw y gorsafau hyn. Lled bryn yw y gorsafau hyn. A rwy'n wedi colli fi hynna nawr. Ac o honed oll, y mae y prif arolygydd Dr Gould yn ystyried dyffryn y gamwy o pwysigrwydd mwyaf. Cyhoeddodd almanac yn flynyddol tan 1905, ac fe gafodd hwnnw groeso brwd gan y sefydlwyr, ond nid yn ei ymgais cyntaf i lunio almanac. Yn rhifyn 11 o Dachwedd 1860 o Faner, cael paragraff yn llongyfarch Berwyn ar ymddangosiad ei ddydd-lyfr cyntaf, sef Dydd-lyfr Cymro am y flwyddyn 1861. Roedd hwn yn cynnwys amseroni neu almanac, hysbysiadau a thaflenni am y flwyddyn 1861, yn ôl amrywiol gyfrifon a chan wahanol genhedloedd, diffygiadau, y misoedd, nodau, dydd-lyfr, cyfrifon y misoedd, cyfrifon y flwyddyn, yr eisteddfod, urddau y beirdd a hanes Cymru enwog. Croesawodd bob ymgais i hysbysebu ac i hybu rhagoriaethau'r Wladfa. Pan dderbyniodd gais yn 1897 gan Adran Amaethyddol Wyddonol y Taleithiau Unedig yn gofyn am enghraifft o werid y diriogaeth, cymerodd hyn i olygu fod cynnyrch y Wladfa yn meddu ar safon ac yn denu sylw, ac adroddodd ei fod yn fodlon rhoi cyfarwyddyd a chodau i unrhyw un oedd yn fodlon i wneud sampl o werid ei ardal. Cofiwch bod Haedd Benjamin Brunt 1889 wedi ennill y wobr gyntaf a medal yn arddangosfa fawr Mharis. A gaeth ymlaen wrth gwrs Brunt i ennill yn Chicago am ei haedd a'i wenydd 1899. Cyflwynodd dir i adeiladu capel yn Rhyfawrson, Capel Berwyn, a bu'n flaenor ac athro Ysgol Sul. Yn ei adroddiad ar ymweliad yr Esgob Stirling yn 1873, dywed Berwyn, iddo ddatgelu mae ffurf gwasanaeth gorau ganddo oedd eglwys Whitfield. Ac mae amryw yn cytuno â mi i chwi ofyn am ychydig o lyfrau gwasanaeth eglwys Abercarn a Glwyddes Llanofer, lle mae ymneilltiwyr yn gweinidogaethu. Bu'n gyfaill ffyddlon i'w gyd arloeswr Lewis Jones, ac am iddo protestio yn erbyn y driniaeth a dderbyniodd hwnnw oedd i arlawr awdurdodau, cafchafwyd Berwyn yn diwedd 1882, dechrau 3. Ar ddydd Nadolig 1868, roedd e wedi priodi ag Elizabeth, gweddw Cymru Dimol. Ac yn ei lythyr at John Arwyn Williams, dywed, dydd Nadolig 1868, cadwai o holl Wladfa wyl yng ngwledd priodas Berwyn a Bones Dimol. Cawsan 30 o blant wedi'i henwi yn nhrefn newyddo, y llawariad yn gyntaf, ond bu farw un ferch, Helen, yn blentyn. Magodd Berwyn hefyd 2 blentyn, Elizabeth a Twmi Dimol. Yn rhifyn 8 o Gorffennaf 1965 o drafod,
Ceif adroddiad am deimged I Berwyn a gynhaliwyd ar ddydd yn newydd i'r difwyr, 7 o Fehefin, pan dadorchuddiwyd darlun o Patriarch Berwyn gan waglaw dalaeth yn swyddfa papur dyddiol Trelew. Yn bresennol, yr oedd cynrychiolwyr o wahanol adrannau'r llywodraeth a chynrychiolwyr o cyfryngau, a darlledwyd y cyfan ar y radio a'r teledu. Cafwyd darlith fer ar R.J. Berwyn gan Dr. Lewis Feldman Dorsin, golygydd Jornada. A gosododd y rhaglaw dolch o flodau fel arwydd o barch a chlod y llywodraeth i'r gŵr a anrhydeddyd. Felly, dyna gyflwyniad byr ar Richard Jones Berwyn. Arloeswr, athro, llenno, cerddor, ysgrifennydd y cyngor a'r llys, cyfwestrydd genedigaethau, priodasau a marwolaethau, trengholydd, ceidwad y porthladd, prifwynyddwr y llythyrddi, rheolwr swyddfa tywydd, a werthwr golygydd y Brit a Milinydd.